Хаҫатӑн тӗп тӗллевӗ вулакана кӑткӑс та усӑллӑ хыпарсемпе паллаштарасси. Республикӑри район изданийӗсен вӑтам тиражӗ 2000-рен пуҫласа 4000 таран. Муркашри Ҫӗнтерӳ ялавне паянхи куна 4534 ҫемье илсе тӑрать. Ку вӑл район хаҫачӗсем хушшинчи чи пысӑк кӑтарту. Ӑнӑҫлӑх вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре кун пирки сюжетра. Ҫӗнтерӳ ялавӗ эрнере икӗ хут тухать, юнкунпа шӑматкун. Анатолий Тихонов хаҫата 1993 ҫулта ертсе пыма пуҫланӑ. Тӗп редактор тилхепине тытсанах тиража ӳстерессипе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме тытӑннӑ. Сӑмах май, ун чухне вӑл 2000 ытла пулнӑ. Тӑрӑшни сая кайман. Тираж кӗҫех 5000-рен те иртнӗ. Паян компьютерпа интернет саманинче ку хисеп чакнӑ пулин те кӑтарту савӑнтарать. Хаҫат кӑсӑклӑ пултӑр тесе ӑна тӗрлӗ материалпа пуянлатаҫҫӗ. Сӑмахран, пӗрремӗш страницӑра саккунри улшӑнусене е халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ урӑх хыпара пичетлеҫҫӗ, ӗҫре палӑрнӑ район ҫыннисемпе паллаштараҫҫӗ. Вулакан пурнӑҫӗпе пурӑнас пулать. Ун хаҫатра вулакан хӑйне кирлине тупма пултартӑр. Ҫавӑн чухне кӑна вулакан хаҫата ҫырӑнать. Ҫавӑнпа пӗрлех эпир технологине улӑштартӑмӑр хаҫат хатӗрлес ӗҫе. Унччен-ҫке районти типографире алӑпа шрифтсем пуҫтарса пичетленӗ. Паллах, хаҫат пахалӑхӗ начар пулнӑ, сӑнӳкерчӗксем япӑх тухнӑ, вулакансем кӑмӑлсӑр пулнӑ. 1996 ҫултанпа хаҫата Шупашкарти типографире пичетлеҫҫӗ. Ҫакӑ унӑн пахалӑхне ӳстернӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме редакци хӑйӗн укҫипе компьютерсем туяннӑ. Унччен корреспондентсем материалсене алӑпа ҫырнӑ. Пӳлӗмсене те редакци шучӗпех юсанӑ. Владислав Шапошников хӗрӗхмӗш ҫул кунта ӗҫлет. Вӑл, сӑмахран, ыйту-хурав рубрикӑна йӗркелесе пырать. Унта ҫынсен ыйтӑвӗсене тӗрлӗ пуҫлӑх хуравлать. Вулакансем тӑтӑшах редакцие шӑнкӑравласа тав тӑваҫҫӗ. Тепӗр чухне калаҫҫӗ, эпир кӗрсен пуҫлӑхпа вырӑнти пуҫлӑх патне кӗрсен усси те ҫук теҫҫӗ. Юрать, юрать пулать теҫҫӗ те, аха. Ӗҫӗ-пуҫӗ пӗтнӗ теҫҫӗ. Ну, пирӗн пата редакцие ҫырсан эпир хаҫатра пичетлетпӗр хуравне. Сӑмах парать пуҫлӑх, ҫав вӑхӑта пулать ҫутӑ. И вӗсен хӑйсен сӑмахне тытас пулать уже. Хаҫатра пичетленнӗ хыҫҫӑн уже вӗсенчен ыйтма пултараҫҫӗ ҫынсем. Хаҫат 1944 ҫулта «Колхозник сасси» ятпа тухма пуҫланӑ. 1965-мӗшӗнче ӑна улӑштарнӑ. Ахальтен мар. Муркаш районӗ лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑран тӑтӑшах куҫса ҫӳрекен Ҫӗнтерӳ ялавне илме тивӗҫ пулнӑ. Анатолий Белов пӳлӗмӗнче 1952 ҫулти хаҫатсен ҫыххи упранать. Вӑл вӑхӑтра та издани кӑткӑс статьясемпе, сӑнӳкерчӗксемпе пуян пулнӑ. Анатолий Петрович ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе пушар хуралӗн ӗҫне ҫутатса тӑрать. Юлашки вунӑ ҫул хушшинче эпӗ тӑтӑшах республикӑри ҫӗнтерӳҫӗсен хушшинче, конкурсра ҫӗнтерӳҫӗсен хушшинче. Кӑҫал та кайма нумай пулмасть, ҫав конкурса хутшӑннӑ ятпа сертификат пачӗҫ. Паллах ӗнтӗ, ҫавӑн пек пушар хуралӗ пушар хуралӗн управленийӗ журналистсемпе тачӑ ҫыхӑну тытни мана питӗ савӑнтарать. Ҫӗнтерӳ ялавне Шупашкарта пурӑнакансем те ҫырӑнаҫҫӗ. Районта 177 ял. Пур ҫӗре те ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ корреспондентсем. Лайӑххине кӑна мар, ҫитменлӗхсене те ҫутатаҫҫӗ. Кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ май Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин тата тыл ветеранӗсемпе паллаштаракан ярӑм йӗркеленӗ. Редакцие ҫырусем те килсех тӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ ял тӑрӑхӗнче пирӗн ялкорсем пур. Сӑмахран, Йӳҫкасси ял тӑрӑхӗнче пирӗн Илья Яковлев питӗ хастар ялкор. Тӑтӑшах кунта килсе тӑрать, хыпарсемпе паллаштарать, вырӑнти ҫынсем ҫинчен ҫырса пӗлтерет. Москакасси ял тӑрӑхӗнче пирӗн Галина Голубева ялкор. Вӑл культура сферин ӗҫченӗ, ҫавӑнпа та ытларах вырӑнти культура мероприятийӗсене пирӗн пата хыпарласа ҫитерет. Редакцире тӑватӑ калем ӑсти тӑрӑшать. Пурте вӗсем пӗр тӗллевпе, халӑх юратса вулакан хаҫат кӑларассипе ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.